Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 15. Miqyaer Aqbyaq-anr dawqma sarjax dzaq-eu. Garkawv khoerdeuq dzeur-euq nar-aq, mawrle-eu lafkhoer Yaghoe Miqyaer-euq dawq Aqbyaq-anr heulof-aer aer-eu, Aqbyaq-or, nawr taqguv. Ngar-aq, nawq-euq gharduq daeqdaq duq pyeuf-awr, zawr huiq-eu mrpoeq lafsawq khawf pyeuf-eu ma. Khoerngae Aqbyaq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-or, ngar zaq maqjawr gar nae nawr ngaq-anr aqjeq bif-eu laer aer-eu le. Ngaq-euq nymrkhanq-euq jeqbir za-eu laer ghae-eu ghaq-aq, Daqmaqsaer tsawrhaq Erlirzaq mae. Khoernar-aq, Aqbyaq paraer-eu, Hawsher-eq, nawr ngaq-anr zaq maqbi jawrle-euq mirnae, ngaq-euq nymrkhanq-euq lafkhoer daefle-euq tsawrhaq-aq, ngaq-euq jeqbir za-eu tsawrhaq yabi pyeuf-eu mae. Khoerngae Yaghoe Miqyaer-euq dawq aqyawf jawr-eu gar keuvle-euq lafkhoer aer-eu, Nawq-euq jeqbir za-eu ghaq-aq, tsawrhaq teughaq maqngeur-a. Nawq-euq mawrdo-anr nae daefle-euq zaq taef-aer nawq-euq jeqbir za taef-a. Khoernar-aq, Miqyaer aqyawf-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawr mq paw hawdav lef-awr, aqguir deuq-anr guihaw sher-eq. Guirjir coer mir-a lor. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr paraer-eu, Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf teulof-aer myaqlar taef-a. Khoerngae Aqbyaq Yaghoe Miqyaer-anr jan-euq mae. Yaghoe Miqyaer jan-eu jeq khoer-anr Aqbyaq-euq gharduq tsaq-awr dawr-eu jeq laer sawr naeq-euq mae. Khoernar-aq, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr mirtsaq heu tsanr nawq-euq jeqbir bipyeuf-eu laer, Kaqlaqdaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr nae nawq-anr sheuqdov laf-euq Yaghoe Miqyaer ma. Khoerngae Aqbyaq aer-eu, Yaghoe Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu tsanr ngar za mae laer ngar aqjox-aer yasiq nmr. Khoerngae Miqyaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Ngar jawr-eu gar smrkhof byanlar-euq mawrner mawrkhar tiq mawr, smrkhof byanlar-euq cifmyaef cifkhar tiq mawr, smrkhof byanlar-euq yawr aqbuq tiq mawr tsanr laf-awr, khaqguq tiq mawr hawr-eu khaqkhoezaq tiq mawr laer nyaef laf-awq. Khoermirnae, Aqbyaq jeqzaq khoerdeuq dawqtawvluf tsanr laf nyaef laf-awr, yawqjeq navluf-anr nyiq pav lawpav-awr, khoerpav marpav-aer bijav-euq mae. Aerkhawf, arjir deuq-anr-aq, nyiq pav maqdeuv pav-a. Jeqzaq yawshir khoerdeuq-euq shaqjir-euq khoertav jeqshir khaqdzer gardawf le ngae, Aqbyaq nae taedzae-euq mae. Nanrma ga-anr irluf ngae, Aqbyaq yufkhav byovlef-euq mae. Khoerngae, guvlar paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu zanrtsuini ghae-eu jeq aqyawf-euq khoertav gadav le-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr yawduq bawni siqnya-awq. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqcawq-euq mirkhanq-anr boermiq siqkhaq pyeuf-ir-awr, khoerkhanq-euq tsawrhaq-anr gar yamr naeq-eu uqtaf, khoerkhanq-euq tsawrhaq aqyawfmaf-anr 400 khof byanni khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf nae zaqkhav geufnaeq-euq tsawrjeuq khoerjeuq-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Arnan-aq, aqyawfmaf pyurshuir myawqganq ghawqmyani yur-awr, khoergar nae ya ghofdov lar taef-a. Nawr ghaq, nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq jawr-eu gar sarlaevni ya ghofler taef-a. Nawr zirbaw zirza-awr, nawr tsawrmawq yawkhav-aer mawq-ir-awr, nawr zir jir ngae, nawq-anr bafpanq naeqlaf taef-a. Aerkhawf, oeqzir byanlar ngae, aqyawfmaf mirkhanq heukhanq-anr ghofjawr lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Aqmorliv tsawrjeuq nae mr-euq yawlaeq yawca maqbyan lar-aq siq. Nanrma ga-anr ghaq-awr, mqzanr-ir ngae, hawsher-eq, miqkhoeq duluf-eu tsawqbym hawr-eu, miqlmr dofluf-eu miqdof dovle-awr, deuvpav taq-euq shaqjir khoerdeuq-euq ghanrcae nae irtsaev ghae-euq mae. Khoerngae nan-anr, Yaghoe Miqyaer Aqbyaq naeq-aer dawqma sarjax heulof-aer dzaq-euq mae. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr Irjirtuv lawrgawv-anr nae Urpaqlar lawrgawv gawvma-anr keuvni jav-eu mirtsaq heu bifdzeur-euq ma. Kaqniv tsawrhaq, Kaqneqzir tsawrhaq, Kaqmorniv tsawrhaq-euq mirtsaq, Heqtav tsawrhaq, Peqlirzir tsawrhaq, Leqpar-iv tsawrhaq-euq mirtsaq, Aqmorliv tsawrhaq, Kaqnaq tsawrhaq, Giqgarshiv tsawrhaq hawr-eu Yeqbur tsawrhaq-euq mirtsaq heudeuq mae.